Croeso nôl i chi. Gloi'r rhaglen di cael rhyw drits fach yn egegin efo Catrin sgwarial lemon. Sgwarial lemon, ie. Rhywbeth bach ysgafn eto mynd ar trywydd yr haf ar y ffordd, a rhywbeth bach neis ar gyfer mynd ar picnic fach, ynddo fe? A torri a glidio'n rhwydd, ynddo fe? Felly, i ni nawr yn y fowlen fan hyn, gyda 75 gram o fenyn meddal, os gallwch chi weld, a wedyn 125 gram o siwgr. Nawr, fel bod ni'n neud sbwng arfero, mae eisiau ni giro hwn yn dda. Mae modd defnyddio peiriant ar gyfer hwn, o'n i'n meddwl bydden ni'n gweithio bach fwy caled pnawn me. Ni'n gosod yn defnyddio'r peiriant, a mae fe'n neis i chi weld beth sy'n mynd mlaen. Felly mae eisiau ni hyfennu hwn i fyny, a sicrhau bod digon o air yn cael ei gymysgu mewn i'r cymysgedd, achos hwnna sy'n neud sbwng ysgafn, ynddo fe. Felly eto, fel fi wastad yn gweud, mae'r ffwrn ynod yn ei ar 160 tymerau Celsius nwy 4. Hwna'n bwysig bod hwnna'n barod. Bod wedi cynhesu'n barod. Wedi cynhesu'n barod. A jyst eisiau curo hwn, fel fi'n gweud, mwyn ychwanegu gymaint o air. A wedyn at hwnna, mae dy fi 2 wy. Nawr curo hwn eto, mwyn cael gymaint o air eto mewn i'r cymysgedd. A araf fach, fel dy'r stoc a'r risotto, ychwanegu hwnna'n araf fach i'r cymysgedd. Ti sôn am peiriant, dyn ni'n cymryd rhy hir i chi efo bon braich fan'na? Na, achos cymysgedd eitha bach yw hwn, os i ti'n neud sbwng lot yn fwy, mae'n fwy anodd yn dyfe. Os ti yn gwneud e mewn peiriant, so ti roi'r cwbl mewn dy gilydd? Neu wneud e gan bwyll? Fi dal yn hoffi wneud y camau, Sian, achos mae dal fwy o air yn cael ei gallu cynhyrchu. Wrth wneud un cam mawr, di ti ddim yn cael y sbwng mor ysgafn wedyn. Felly, eto fel fi'n gweud, ar y fach, ni gen i moyn i'r wy i wahanu y cymysgedd. Os mae hwn yn digwydd, ychydig o'r blawd sydd yn mynd i fe mewn yn barod, mewn â fe, a mae hwnna'n dod ar cymysgedd nôl. So mi eisiau mynd i banig, de? Na, mae popeth yn gallu sorto, dim eisiau becso. Swn i'n panig, fi llanas yn un. Na. So felly, hwnna i gyd wedi gymysgu mewn fanna nawr, gret. A wedyn wrth gwrs, at y cymysgedd, mae dy fi 150 gram o flawd codi, a mae mewn. Wedyn, 1 llwy de o powdr codi. Nawr, y reswm i ni'n rhoi hwn mewn, achos i ni'n rhoi llwy fwrdd o'r lemon curd mewn. O, neis. Felly, mae hwnna'n pwyso lawr ar y cymysgedd. Felly, wrth cael y blawd codi, wrth gwrs, y powdr codi mewn, mae e'n sicrhau bod yn ysgafn. Cydbwyso allan, ie. Ie, wedyn 2 llwy fwrdd o llath, a wedyn 1 lemon, y crôn y lemon cyfan yn mynd mewn. O'r llefrith y sots, fel lefrith braster llawn? Braster llawn i'r semi, skimmed yn iawn, dim skims i fel dŵr. Dim lot o werth fanna. Felly, hwnna'n cael ei gratio mewn, a felly plygu'r cyfan fan hyn nawr. So ti'n mynd curo ar y pwynt yma nawr? Dim curo, plygu popeth. A dwi wedi hidlo'r blawd yn barod. Mae hwnna wastad yn helpu hefyd. Mae tin sgwar dy fi fan hyn, 20 cm, 20 cm. Wedi leinod y papur gwrsaim. A felly, na gyd sy'n eisiau ni wneud i roi'r cymysgedd mewn a i gwginio hwn am 25 munud. Tan bod yn... Ti roi hwnna mewn, a tra bod ti'n aros hwnna i goginio, lle ti styrod y risotto. Ia. So ti di wneud y cwbl lot wedi ma. Cwch llestri. Ia, cwch llestri. Gallwch chi weld beth o'n i'n neud bore. Felly hwnna yn mynd mewn fan hyn nawr i'r corneli hyfryd, a wedyn wrth gwrs y cam nesaf fydd i wedyn. So 25 munud fel o'n i'n gweud yn y ffwrn. 160 oedd y gwres ydych chi de? 160 nwy 4. A felly mae hwn, debyg i hwn yn dod allan fan hyn. A wedyn unwaith mae e'n gynnes ffordd hyn, mae eisiau ni ychwanegu'r syrup lemon. Felly 40 gram o siwgr granulated, mae hwnna fwy o grynchy fan y siwgr caster. A sydd y lemon nawr, yr un i ni wedi defnyddio'r crôn, yn mynd mewn. Hwnna'n mynd ar ben y deisen. Sy'n mynd i wneud teisen llaeth hyfryd. Mae hwnna'n suddo drwyddo fe wedyn? Suddo trwyddo. A gadael hwnna i oeri wrth gwrs. So ti'n neud hwnna tra bod e dal yn dwym? Ie, mwyn i fe'n signo. A wedyn gadael y oeri wrth gwrs.
tynnu allan o'r tin a mae'n debyg i hwn, a wedyn ni'n mynd i fod yn rhoi eisyn ar ei benne. Ti di'n dychmygio bod o wedi oeri yn dana? Ydyn, ie, ni'n mynd i ddechmygu am hwnna, ond fi yn meddwl falle dylech chi flasu yn gynta tra bod fi yn neud yr eisyn. Mae'n gwrthod y syniad yna. Felly, gallwch chi weld beth mae hwn fel wedyn. A fel nhw, mae'n torri neis ar gyfer picnic, fel o'n i'n gweud, ynddo fe? O, mae'n torri neis, yn di. Ni, hyfryd, so blaswch chi hwnna nawr. Diolch yn fawr, dim eisiau gofyn ddwywaith. A wedyn, wrth gwrs, jyst eisyn sydd o fi fan hyn, 250 gram o siwgr eisyn, ychydig o ddŵr yw 2 neu 3 lwy fwrdd o ddŵr, tan bod e'n tewhau, a wedyn y gyd sy'n eisiau gwneud yw rhoi hwnna ben y sbwng, fan hyn nawr. Catrin, mae hwn yn lyflu. Mae fe'n llaeth neis yn dweud, mae'r blas y lemon Sen ni ond yn gallu rhoi bob o bisin i chi sy'n edrych gytre nawr. Sa'ch chi'n cael un, sa'ch chi'n joio hwn, de. Ie, a felly cylleth wedyn, jyst i fynd i'r ochrau. A na gyd yw i, rili, a wedyn rhoi ychydig o falle crôn y lemon ar ei benne neu unrhyw addyn i chi am, yn dyfa. A wedyn disgwyl... Os ti'n eisiau bod ri o falus da hwnna fanna wedyn? Na, gosh, na. Mae'n disgwyl... Lyfli.